rang bo khok sapan thangya bong no kai mani rang 10 taka 20 taka 30 taka ba ki khoti khlanya nangya to sai khnar ga dam ba ki kai kha omo kai mani hinge line kha hakor sogui kai kha tai bera rok rina nangya tai kai phrubu phangni kha ma kayo tai musuk rok jeng khai tono pon rok khai tono hake bono torkhe hogori kha paikha boni misiri tingkhe bothayo bathai kabang kha thayo mane thai phalphrobo kabang khe puisa mano 10-15 হাজার khe phangsa income phayo tai bini 70 bufang hai rok tongo khajan thakte buksong obong kha borong ni kusumai bufang obai bufang simino borok ni 70 থেকে 80 ta tongo ang yang ti guri nai men bebang no bothai kuplung nai do sakau phungla mo borong ne bo kusumai kai mani 10 টাকা khibna nangya 20 টাকা khibna nangya sinjang ka do kabangma bera marwo gunda marwo bari marwo ke sorni bera marwo aba haing yediba bon yang rena nangya pura 70 80 ta 90 ta kaiman jeta jaga tongmani jotono mani khini kuplung chajangnai nungjangnai oba haike kuplung obo phangsa riya pano 8000 9000 10000 oma kiru buthai kuplung o jaga bonorok no sai khana ro nobo yang phunung bagi sakao kunung yang ka khe musuk mason phiyogui tonar tong kari na 70 80 ta tongo bini pora nok guri woi kaijak ang musa jaga phon khibjak kare yang batima phon tongnai angko tam anar sopon tongnai chajan nungja phon tongnai kusmoi phon tongnai thajuk phon tongnai oba hai kunung yang ka khe obo bufrun theke oba khe sringlai khe joto nogon tonglai omong kha prai 2003 ni simini obo kainani suru unglaikha agi hingka to buragi kamisi sung serai phuru kusumai sanani mathango arani pore hingka sung oro kainani surunglaikha 2003 ni simi sung obo kainani suru chenglaicha mane khoksa phana sung obo khoros khanya nangya mane kai toroi logoi bohaino hokna phuru sung labor kisa khoros nango asuksi tai musuk khawo pun khawo tai bera rok buruna nangya sung hani langkana obo berari won cholai thang mane bo thainani mesur 7 বছর hingke obo thai nung yang agin theken da musuk pun rok khalai phai prai 80 ni pore hingke sung musuk jotto khabai kha absto siko gagaro 80 sondang ata apron theke musuk pun khalai phai men tapon phiyogya na phon phiyogya kho komoro bera sirna nangena bera sungriya mane kusumai kai de lesu kai de haibno sung bera riya noi rabar bagan rok bongke ko bera rok rena nangena jal kisa mare wo kai fruto ek bosor hingke tai bera nangliya acha obo phangsa busuk riya hampano emne bosoro phangsao 10 hoite 12 হাজার phayo bufang phangsao 10 hoite 12 হাজার ta mane bini 70 80 bufang tongo bebang bethai kuplung tongo obo phalai ni borok salai tongjata ko mukhe mo extra income china broni khetorok to kurikha brai puskini kotor brok theka mane khurkata mane soikani moton abo tai brok mai borisana hani bukurikha o kusumai phalai ni borok bini sajala song hamjuk song khlai salai tongjata e khajan takte busong ojaga interesting oro kok hingka bo hise borang o area omongkha jompui tui sarang chak parawo o parawo naidi bera nuglak borok bera relaya jisupon kai khangke bera rena nangya tangi rena nangya ka bongro musugo khalayo punbo khalayo enka onye jaga rogo da tabu chin yang paran hindi kabongma jaga nugo jeng musuk talameni pun talameni rabar chalai aba hike nukta ko pun phiyoglayo musuk phiyoglayo kaisini kai kaisa kai nai bera ribo tikri narakmaya thajok phangsa kai bo tikri narakmaya abon bagano sing paima sao omai thachu amra
podre pot abo sung bazar pai chana nangya sar ganang ekdom kaham sai mano jodi bong hai poribesh singang kita bong o parani elakar ni hai poribesh singang ke ekdom sung kaham bo masanai rang bo kobong ma aji mano gachini do kobong ma nok thai jaga o bari buro khalai kobong ma jaga ko kaiji ge tongo chini jaga kobong ma tongle baksa borok ni ekani duikani tinkani aba ke tongo duikani le tongo ekani le tongo aba ke tongo ke nok guri woi mungsapan kaiji ge khali mangsi ge jodin pun musuk khalai nai borok ni hake rima ka naidi borok bera boro nangya kusu boro na nangya kaikha je hongko kupung tong purchim hogi rikha ge paikha ke borong tabu 17 ta bufang tongo ke phangchawo 8-9 হাজার 10 হাজার ke rikha kenche 10 হাজার ke rom kan 17 হাজার pai tongo abo kuno tangna nangya hogi rikha ke paikha bosor wipe so hongna nangnai ba kotor ba haso hongna nangya bole na 2 barok mahokta ei 2 barok mahokta bosor 2 bar hogi rena abo kusu phangchani tai ke sa sinoro sigogu koribla sigo korina ken ke tangla ya o murungna bonangya horogo sigok sa phayata acha oma hekero hani tongmeno na gena tongbo keb khako ya kebu khagya chrai rok butang phena serai butang ya nongna butang ke phurunglai jak o chrai rok nong ke tabu 6-7 8 bosor ni borong nogono tongo sinomo o kusumai bufang jotoni nogono tong kaijak thachum tingle chingthi joton nogon tong joton nogono tong keba 10 bufang keba 5 bufang keba 30 bufang haike tongo jotoni nogono tong nok sapase bat kare mane 3 poribar de 4 poribar asakse kusumai kari tongnai sin parao asakse nong bung ke sarchi di ani bumung ke buidram koloi acha tuisarang sat ke norong no tai phungna nangla kha yang tongote bo eng bo phunungna kha phunungman oba haimang ta jengguri phunung kang ke oba haimang nonglain norok haibano phunuk chuan yang kisa phunung phun yang rogo bo tongo i ko ma halap do halap bagi singa se guri phunung mangla kha yang ti kisa phungla chin ke ka ha mo ya phang thika pura janta ke o ma mo pura wa hain theber ja khasing tong siblamba pura janta yang janta bufang asa ta story aku amsa se jantang makena mo bufang tor ke bote bang na bole na coba hai ke musuk pun khamani mono ekta onek lap tongo morok no basirna thangka sinjang omha ki sinjang basirna thangke bera redi bosor burum bera resi tigiri sinarak maya musuk phiok laima se musuk phiok laima na hang burung pun bo han burung khaba khaya kaisa pano ke sara jibon je khaja gyang ka bobo chasin chawi ekdom juanangi phanang sugoi bera phan sabai manchini bile aingo ang jagan bungdo saliya bunya ke bera nongye ke wa tamkhon tokolok aba he wani bera semaru jaga ongke sorongni bera aba he semaru najibong poribesh busuk kaham chrai rokbo kebni mani tanglaya sigok mangkhong kre bera borona nangya je kono kai thangga je kono thango busuk lab nai di kainani hogi tongna nasuksi te kono asuk khotirna nang o poribesh no chung chini tirparok turuk ke khalimang kangke onek lab tongna je kono thalik thaisa kai bunung chai manchinai moso bari sari bo chai manchinai mai kai bo te bera na nangyang sinai rabar kai bo asuk bera khanani busuk rang thang jal paidi gunda paidi tar paidi lebar thepadi bera paidi wadi abai khlane kai mani sai o go bera si dam rang thangkugu pani jaga oro kangke ena di musuk bun khakang ka kobangma bigra rok bo kai manchinai ganang bo kai manchinai kri rok bo kai manchinai bo bera sirna nangli angka ba kaini simle busarang thanai ba amai khlaine develop ungui mano borong ni asuk jaga tongmani mura sa jaga thuba sa jaga phano magarang thangye ta ko aboni bago poribesh no joto jaga sogori nangthing srengbai nangthing o poribesh no ang bo nijibo srengnai ani ro bo phunugan ang ma ke guri nongmani bagui no ani ro thaisuk kaine ani ro thaisuk kobang kusumai bo 8 ta 9 ta kai kha jaga kri an ke tu basa ba ganang buya aboni bago tu basa tongmani ang oboron te tu basa tongko
angke 2-3 hat ke kayo tebo subungi kainai ani an nobo norok no phuno gano oro sung musu khalayo ponbu khalayo emne jara obono srungui kai tongnai rok obono nugui musu khalaidi pon khalaidi haike sini only bagui develop ungnai sung kaham ungnai obono rang puisa sung kabang kha tisai manai sung obono khatini khlaina bunangya o kusumai kaifuru sini khoroso nangya bera bu sung rwna nangya tai oro jal bu rwna nangya labor khoros bo nangya mini thaimani hingke bo 7 bosor hingke no o kusumai thaio 7 bosorni pore hingke nang bini kamai masanai kamai khlaimani pore sung musu pon tok bebak no ready khe khai tonkhe obo develop ungnai norok omno wansogui babeoi omno chinta nadi haike unnoti ungkungnai tinin bagui sunglaisani jotono hambai.